Aciu que casèt sus era Gironesa. E qu'èran a shivau sus un manja de Valesa. Eh oui. Que n'aviam arredut soent aquerò, eh? Ma papà qu'ei vengut a França en 1912. 1912. Tiò. E que vengut, es sòns parents que venon coma vailet ena Valea d'Aura, e desempús non tornèc pas mès tà Espanha, e que demorèc per citau, e puish qu'i avó aquera guèrra d'Espanha, qui n'èra pas franquista non voló pas tornar, e que tornèc tà Espanha un còp que Franco estè mòrt. Ah. Oui, qu'ac disèvi qu'èra mau caigut eth permèr còp. Ah oui. E Laffitte que l'a... Quand vengut tà França, compren eth prumèr còp, qu'aterriscó a la Barta de Nèsta, en ua maison sus la rota d'Àreu, e eth patron de Sassò, Monsieur Laffitte, que'u veió a cap de 10 o 11 ans que portèva ua saca de ièrba sus era espatla, e quand lo patron de Sassò o veió atau, que'u dèc ua escuelha en baluchon, que la mièt a la Namesa, qu'èra un marquet, e que'u deishèc enquiath ser a la Namesa, e l'endoman que'u puèt a Àreu, e que'u trobèc ua plaça en Estensan, çò d'Anglada, a on s'i trobèc bien, e s'i trobèc bien, que. E aquiu que demorèc tot er estiu, e après que partic sus es chantièrs, que demorèc per aquiu, e que hesó maçon après. E a quin atge èra arribat en França? A quin atge? Oh. A 10 ans. 10 ans, e a 10 ans e mei que'u hèvan carrejar ièrba sus era espatla, alavetz Mossur Laffitte, quand veió aquerò, que'u tirèc e que la mièc çò d'Anglada, ena Valea d'Aura, en Estensan.